Kita lihat hasilnya. Saya dulu langsung orang yang ragu-ragu dengan minum biasa ini sakit lebih dari itu sebut penyakit ini bisa sembuh. Apa saran himbauan sampai apa itu Mas? Bagi panjenengan-panjenengan yang punya penyakit ya terutama kayak seperti saya Pak, saya sudah membuktikan, saya sudah minum Q7, saya sudah merasakan hasilnya, saya sudah merasakan hebatnya Q7 bagi yang penyakit ya. Saya himbau minum Ini R bawah. Q7. Kita lanjutkan R atas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini agak berat ya. Warga Gunung Kidul, Bantul, Purwokerto, Sleman, Kota Jogja, dan warga Magelang serta warga daerah yang lain telah membuktikan bagaimana dahsyat dan manfaatnya Q7. Jangan ragu-ragu, mulai sekarang satukan tekad, bulatkan niat dalam hati, hilangkan penyakit yang mirip dengan Q7. Dengan Q7, selamat tinggal penyakit, selamat tinggal ungkris-ungkrisan. Yang senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Anda masih istiqomah, masih setia, nyetel dan manjel di Radio Swadesi Abiluka. Sebentar lagi kita akan ikuti bersama pengajian Kauman Kanggo Uripeng Iman bersama Kiai Haji Anwar Zahid, Kiai Kondang, Kiai Kemenye dari Bojonegoro. Selamat mengikuti.